Aneggaru i tedwilt-agi-nneɣ, teqriben deg wayen i d-yeqqimen i lweqt, gma-tneɣ Ɛebdellah i Wehran, yesɛa yemma-s ur tessin ara tutlayt taɛrabt, ur teḥfiḍ Leqran. Yerna tebɣa ad teẓẓal, yeqqa yesteqsa-d amek ad teẓẓal, txuni-tt-agi qbel ad tebdu taẓallit. Qbel ad tebdu taẓallit, neṣṣeḥ, tagi ccɣel, tin akken-nni a lḥaǧ i s-yennan, Rebbi yessen Maymuna, Maymuna tessen Rebbi. Tagi, yeɛni, d lmeɛna, tesɛa lqima-ines d awal, axaṭer merra, merra nekni ur ɣrant ara, neṣṣeḥ, ad tafeḍ s lxuṣuṣ, yeɛni, tilawin, aṭas ur ɣran ara akk taɛrabt, ur ɣran ara, ula d taṣuret, ad tafeḍ ɣer lḥemdu, sseɛwaj layat, wagi d ayen i selleɣ nekkini, nesɛa deg yexxamen-nneɣ irkelli, ama d jidda-k, ama d xalti-k, ama kada, ur teɣra ara. Ur teɣra, illa ɛmer tekcem leqraya. Neṣṣeḥ, kina amek ad ẓalleɣ, acu ilaq ad d-ɣreɣ, hal tara taẓallit-inu, ussan-agi di Tizi Uzzu, yella yiwen, yiwet akkagi testeqsa-yi-d akka, nnig ur ssineɣ ara, la tutlayt taɛrabt, la awal n Rebbi, la. Donc, dagi, amek ad ẓalleɣ? Tamezwarut, ad s-nini, ma yella yiwet n laya teḥfeḍ-itt, yiwet n laya, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Ad tebdu ad teẓẓal s yis, teẓẓal s yis. Lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Ad d-tini Allahu akbar, tezmer. Allahu akbar, d ameslay amecṭuḥ. Ad tebdu ad teẓẓal s wayen i tessen. Akka i ilaq ad nẓer. Ad nruḥ derǧa derǧa. Allahu akbar. Ad tẓall Allahu akbar. Ad terkeɛ, ad tsebbeḥ Rebbi amek tessen. Subḥan Allah. Ma tessen subḥan Allah, ad tini subḥan Allah. Xaṭer dagi d ssunan. D ssunan. Lferḍ acu-t? D tekbirat l-iḥram. Allahu akbar. Ad tbedd, ad tbedd, ad tɣer acḥal n layat i teḥfeḍ. Axaṭer amzun yiwen tura ikcem-d ar lislam d ajdid. Amek ad s-nini? Ur teḥfiḍ ara wala laya. Amek ad Tura ad tɣer, ad tkebber. Ad tkebber, ad tuɣal ar nniya-ines dagi. Lameɛna, yella acu tezmer ad teḥfeḍ. Axaṭer walaɣ ara yiwet ur teḥfiḍ ara. Tiga dagi walaɣ akk a lḥaǧ, ḥefḍet, walakin tezmer ad d-tini, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, ad terkeɛ. Ɣef annect-agi, tiga dagi i walaɣ nekkini, ḥefḍent cwiya cwiya, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, azekka ad ternu Ṛṛeḥmani Ṛṛaḥim, ad tɛeddi ddurt, ad ternu laya, asma ad tekfu Lfatiḥa, dɣa xlaṣ. Lḥemdu-yagi. Ma teɛgez a ccix ur tezmir ara, llant temɣar, wellah ma zemrent. Tura ad nini kan ṣṣeḥ, wellah ma zemrent. Neṣṣeḥ, surtout la lḥemdulillah Rebbi lɛalamin, la ayen nniḍen. Tura nekkni, amek i qqaren, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا يكلف، الآية واضحة. Rebbi ur yettkellif ara lɛebd ayen ur yezmir ara. Yiwen ad yexdem ayen i yezmer, tazmert-is, ad iɣer layat i yezmer, ama d ameslay yiwen neɣ sin imeslayen, ad yettẓalla annect-nni. Ɣef annect-agi, a lḥaǧ, zik, twalaḍ amek qqaren lḥemdu-agi, ma tekfu taẓallit, s lxuṣuṣ lǧumuɛa, qqaren-tt ɣef tikkelt. Tagi d-iseqqan annect-agi, tezmer ad tesɣer akked dderya-ines, tarwa-ines, i d-iheḍren akkagi, ad tt-iqqar ensemble. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Yiwwas akka, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ṭṭariqa-nni n zik i qqaren di zzawaya. Ncallah, lǧamaɛiyya, ṭṭariqa lǧamaɛiyya, ad telmed, ncallah, lḥemdu, taẓallit-ines, ncallah, teṣḥa. Ncallah. Ncallah, u Rebbi ad tt-iqbel, u ncallah, ad ddeɛwa lxir, ncallah. Ncallah, ur teqqar walu, ncallah, Rebbi ad s-iqbel, madam ul-is yetɛa taẓallit, tḥemmel taẓallit, Rebbi ad tt-iǧazi ɛla ḥsab nniya-ines, ncallah, akken i d-tezwareḍ. Ncallah. Qbel kan ad sali tadwilt-agi, llan kra n yemɣaren akken i taddart-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi, xaṭer ttqamen s ḥizb rrateb-agi, beɛd taẓallit n ṣṣbeḥ, beɛd taẓallit n lɛaṣer, yerna i tmurt. Kra d-iniɣ i temdinin ur xeddmen ara wagi, walakin dinna i taddart-nneɣ, din Ḥuraǧan n Buzgan, ad teslimeɣ akk ɣef Lḥaǧ Lḥasen, Lḥaǧ Muɛend Uɛmer, Lḥaǧ Yidir, Ccix Lɛerbi, Ccix Ḥmed, akk Si Ɛebderreḥman Ṣayfi, wagi ad sen-nessiweḍ akk, Lḥaǧ Yidir, ad sen-nessiweḍ akk sslam, u ncallah Rebbi ad sen-ibarek, mi ṭṭfen lɛadda lejdud-nneɣ, xerṣum ɣef lḥizb-agi i d-ttawin beɛd taẓallit n ṣṣbeḥ akked taẓallit n lɛaṣer. Ad sen-ibarek Rebbi, kečč a ccix, ad k-ibarek Rebbi, ur ttɛeṭṭiḍ ara, ncallah ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten-nneɣ qbel ad nemsefraq, daymen l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Bqaw ɛla xir, timlilit ar ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.